Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи аҳәынҭқарратә амусбарҭоуп, иара еиднакылоит ҳтәыла аусҭкылаҩцәа зегьы. Апалата аԥҵан аҳәынҭқарра аекономика аҿиара ацхыраара хықәкыс иҟаҵаны. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата Аԥснытәи абизнесуаа аҳәаанырцәтәи аекономикатә система ралалара иацхраауеит, иара убасгьы аусҭкылараз иаԥнаҵоит алшарақәа. Аҵыхәтәантәи 15 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аусурақәа зегь зызкыз акоуп: Аԥсны аӡыргара, аҭыԥантәи абизнесуааи аусҭкылаҩцәеи амҩа рыҭара, насгьы Аԥснытәи аалыҵқәа рхаҭабзиара, аҳәаанырцәтәи еиӷьымзар ишаҵамхо аарԥшра. Арҭ ахықәкқәа зегьы апалата алҵшәа бзиала инагӡо иаауеит иахьа уажәраанӡа, уи шаҳаҭра ауеит есышықәса Москва Урыстәыла зегьтәи аграалыхра цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан аҟны Аԥсны ахаҭарнакцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ахьааныркыло. Ари аамҭа инҭагӡаны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аус аднаулон еиуеиԥшым ҳара ҳаиԥш ахәаахәҭра ааглыхратә палатақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, азҿлымҳара аҭан Урыстәыла Афедерациа, нас егьырҭ ихараны иҟоу атәылақәа зегьы. Ари ашықәсқәа инарҭагӡаны 100 инарзынаԥшуа аиқәышаҳаҭрақәа абжьаҵоуп Аԥснытәи ахәаахәҭра ааглыхратә палата егьырҭ атәылақәа рҿы иҟоу апалатақәа рыбжьара. Уи даара ацхыраагӡатә маҭәахәуп ҳара ҳзы, урҭ абри аусура инамаданы ҳара ҳхы алаҳархәуеит, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, еиуеиԥшым аконференциақәа, ара ҳара ҳтәылаҿы аус зуа анаплакқәа, урҭ уахь аӡыргара азыҳәан абри хадатә усны иҳаԥхьаӡоит. Абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа иҟанаҵахьеит ахәаахәҭра ааглыхратә палата. Иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата напы аҵанаҩхьеит 100 инарзынаԥшуа аиқәшаҳаҭрақәа. Урҭ иҳәаақәырҵоит Аԥснытәи анаплакқәеи аҳәаанырцәтәиқәеи русеицура. Иара убасгьы аимадара бзиақәа шьақәыргылоуп Турини, Братиславеи, Гонконги, Болгариа рпалатақәеи Аԥснытәи рыбжьара. Иазгәаҭатәуп иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакрақәа шамоу ф-ҳәынҭқаррак рҟны. Уи Урыстәыла, Германиа, Еиду Америкатәи Аштатқәа, Италиа, Бельгиа, Шотландиа, иара убасгьы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахьӡала Китаи, Мексикеи, Ҭырқәтәылеи, Франциеи, Туниси, Шьамтәылеи назлоу аҳәынҭқаррақәа 30 рҿы аус руеит ҷыдалатәи ахаҭарнакцәа. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада иаԥшьгарала ҳхы алаҳархәуеит, еиҿаҳкаауеит еиуеиԥшым апроектқәа, бизнес иазку адагьы, егьи асоциалтә сфераҿгьы, насгьы уи аҩыза апроектқәа ыҟоуп, ауаа ацхыраара ахьраҳҭо, уигьы маҷым ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аха ҳара, ҳәарада, хадарас иҳамоу ари Аԥсны аекономика, Аԥсны абизнес знапы алаку ауаа ацхыраара раҳҭаразы, абри ҳара иҳамоу аимадарақәа, аконтактқәа рыла убырҭ амчра раҳҭап ҳәа, убри иоуп хықәкыс иҳамоу, иара убри инамаданы иааркьаҿны иуҳәозар, ари ашықәсқәа инарҭагӡаны имаҷым аусқәа ҟаҳҵахьеит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата иамоуп аҟәшақәа жәба. Араҟа аус руеит 40-ҩык инареиҳаны. Урҭ рыбжьара аиҳараҩык аҿар роуп. Ҳәарада, ари аҩыза аколлектив қәыԥш аидкылара зыбзоуроу апалата ахада Геннади Гагулиа иоуп, иара агәра ганы дыҟоуп аԥышәа змоу аиҳабацәа рнапхгарала аҿар ирзымыӡбо азҵаарақәа шыҟам. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.